So, das was jetzt kommt, is e Parodie von einer Parodie. Dragon Ball, Dragon Ball Z, Dragon Ball GT und Dragon Ball Super gehört alles Funimation, Toho Animation, Shueisha und Akira Toriyama. Bitte unterstützt die offiziellen Veröffentlichungen. Seht euch das an, Leute. Dieser Mann ist tot. So richtig, richtig tot. Wenn ich es mit einem Wort beschreiben müsste, wie tot er eigentlich ist, dann wäre es kadaverlich. Net, Yamchu. Ich will, dass er der Vader von meine Kinder wird. Ja, genau. Yamchu! Yamchu! Yamchu war unser Freund. Und ihr Wichser habts en umbracht. Kaa Sorge, Yamchu. Ich werd di rächen. Awwer klor, du willst di rächen. Der Fünfjährige do drüben is stärker als du. Awwer sieh's ei, du dienst do eigentlich nur als Bauernopfer. Ah, schau einmal, Vegeta. Er is, als hätten se en Raditz. Jetzt reicht's! Des mag ich nimmer! Ihr habts es echt zu weit trieben! Krillin, Limit Break! Es war für en Yamchu. Ja, gratulier. Du hast grad quasi drei Raditz hingemacht. So schaut's aus. Was sagst jetzt, du Huan? Der Nappa is so stark wie fünf Raditz. Ja, dann werd ich. Was? Und ich wie 15 Raditz. Scheiße. Awwer geh, lass di net so hängen. Immerhin habt's bewiesen, dass eier Raditz stärker war als unserer. Geht's alle scheißen. Ja, schee für di. Ah ja, du hast en übersehen. Na, eigentlich net. Des war ja e Wahnsinn, Herr Piccolo. Ja, des war sauber. Awwer was is mit... Schaut's zu, do kennst du was lernen. Awwer ich hab drei von denen umbracht. Des schert kan Krillin. Oh. Na ja, Nappa, schaut so aus, als derfst du letzt denen was beibringen. Voll, direkt aus der Saiyajin-Uni. Wart, du warst auf der Uni? Fix. Alter, was für e Hauptfach hat einer wie du bitte gemacht? Kinderpsychologie. Hey, des klingt ja voll spannend. Mit Schmerz als Nebenfach. Soll ich da zur Hand gehen? Ich hab's checkt. Geh schon, Nappa. Anfangen? Ja, von mir aus. Hab di! Und zruckfangen gibt's net. Ja, leck Arsch, der Hund is zach. Vielleicht war's net so bleed, wenn ich mit em Chaozu... Wart. Wo is er? Vegeta, des Pokémon pickt auf meinem Rücken. Chaozu, lass es! Vegeta, ich krieg en net owi. Wart, ich benutz Zertrümmerer. Chaozu, jetzt schleich di vor meinem Owa fort! Na, ich muss des machen, Tenshinhan. Für alle Menschen auf der Welt. Unsere Freund und vor allem für di. Awwer Chaozu! Kaa Stress! Ihr kennt's mi einfach mit die Dragon Balls zruckholen. Oh, jetzt pfiat di, mein Freund. Des wird net funktionieren, Alter. Wir haben di schon einmal mit die Dragon Balls zruckgewunschen. Des geht net zweimal. What? Was? Na. Na! Chaozu! Chaozu! Ja, Alter. Em hat's ja mehr zerfetzt als em Yamchu. Krillin. Was? Er war mein engster Freund. Ich hab en geliebt. In Erinnerung an Yamchu? Schwul. Wenigstens war dei Opfer net umsonst, mein Freund. Ah, scheiße, Vegeta, er hat Finale eingesetzt. Ich hass es, wenn se des machen. Fuck! Ich glaub, jetzt wieder, Vegeta. Soll ich mit em einmal reden? Der erste Schritt, um Probleme zu lösen, is e gesundes Gespräch. Hey, des war unhöflich. Ich hab grad mit em Vegeta geredt. Soll ma em net helfen? Siehst des net? Er muss des grad allee schaffen. Er kämpft für die Ehre von seinem gefallenen Kameraden. Bitte hilft's mir, gottverdammter Scheißdreck, hilft's mir! Ah! Wie a Held. Jetzt hilf em doch, Herr Piccolo! Ja, von mir aus. Krillin, gemmer! Pass auf! Ah, er hat mich getroffen. Ah, er mich aa. Gohan, du musst ihn jetzt mit Vollgas treffen, bevor er ausweicht. Fick dich, Pavlov! Für alle, die nicht wissen, wer Pavlov ist, erlaubt uns einen kleinen Moment, um es zu erklären. Damals, im Jahre 1904 … Jetzt schalt um zum Kampf, Alter! Und zurück zum Kampf, Alter! Hey, ohne Scheiß, Leit. Mieser Trick. Mieser Trick. Piccolo, hast an Plan? Kommt drauf an. Schaffst bei em an Doppel-Nelson? Pläne, wo i eventuell net krepier? Na ja, wir könnten uns vervielfältigen. Aber reduziert das net unsere Kampfkraft um? Plan A oder Plan B, Krillin? Plan B! Plan B! Kage Bunshin no Jutsu! Vegeta, schau dir das an. Echt jetzt? Alter. Er weicht jeden Angriff aus. Wir kommen net zu em zubi. Was für a arge Konzentration muss der bitte haben? Backe, backe Kuchen, der Bäcker hat gerufen. Wer will guten Kuchen backen, der muss haben sieben Sachen. Guter Einsatz, aber ich back halt die beste Mehlspeis. Was? Aber ihr habt euch immerhin net selber in die Luft gejagt, net so wie das Pokémon. Du deppertes, schierches Hurenkind! Sein Name war Chaozu! Kiko-Kanone! Ja, voll, das Chaozu. Oida, na! Ich bin gleich bei dir, Chaozu. Ah, sinnlos. Wir werden sterben, oder? Jupp. Ah. Vegeta. Was? Ich kann fliegen. Ja, ja, na bald kannst du. Wisst's, ihr werdet's richtig Probleme haben, wenn der Goku wieder da is. Wer? Goku. Er is stärker als wir alle zusammen. Na ja, da sollt ma euch umbringen, bevor er da is. Aber ich hab gemeint. Aber Vegeta, ich will den starken Havi sehen. Ja, bring die einfach zuerst um und dann. Aber ich will, dass er zuschaut, wie wir sie umbringen. Alter, manchmal bist echt a Sturschädel. Von mir aus. Ich geb euch 3 Stunden. Danach bring ich jeden von euch um. Yay! Und jetzt warten wir. 12 Sekunden später. Ist er schon da? Na. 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 Ist er schon da? Na! Nappa, echt jetzt. Tu irgendwas. Geh Nasen bohren. Hab Spaß oder so. Yay! Das wird der beste Tag aller Zeiten. Hui! Ja! Yay! Haha! Hui! Ah! Alles klar, Zeit is um. Macht euch bereit zu sterben. So, wo ist der andere? Wieder da! Nappa, wo is dei Rüstung? Es war so leiwand, Vegeta. Ich hab ein Kriegsschiff zerstört und Wale umbracht. Na, net die Wale.